Azul, akka tettwalim ass-agi aɣmis n compétition yewwi-d ɣef unnar n Buxalfa, iwumi semman Ḥusin Ayt Ḥmed, yerḥem Rebbi. Donc, yexdem-d tirza iḍelli ɣer unnar-akini, u yewwi-d awal zdat ineɣmasen, yenna-yas kullec yekfa, kullec yettwahegga, tura ad xeẓren kan akka gar-aneɣ sin wagguren bac ad fetḥen unnar-akini. Donc les travaux sont achevés, akka t-id-yewwi dakini. On choisira une date historique pour l'inauguration. Donc, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi uɣmis compétition, imi ahat la JSK ad tebdu ad testeqbil les équipes nniḍen di les matchs retour. Voilà d acu i d-yellan ass-akini.